Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани «Ир-ы» эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ базонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стелла. Гаглойты Алан Уӕрӕсейы президенты хсӕн регионалон бастдзинӕдты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Масловимӕ ӕрныхас кодта ахсджиаг ӕмгуыстадон фарстытыл. Джыккайты Томас биноныг кӕны нырыккон медицинон хъомысад профилон медицинон лӕггӕдты хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны зонады бон банысан кодтам ивгъуыд къуыри. Къорд зонадон архайӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ. Мини-футболӕй ерысты уал нырид фӕбӕрӕг уӕлахиздзауты командӕ. Ерыстӕ дарддӕр цӕуынц. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта юбилейы цытӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн. Президент Володинӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ ныфс бавӕрдта Паддзахадон Думӕйы сӕрдары архайды руаджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы хсӕн ӕмахастытӕн кӕй ис фидар фидӕн. Республикӕйы социалон-экономикон райрӕзт инвестицион программӕйы реализаци ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕвзӕрстытӕ. Ацы ахсджиаг фарстытыл ивгъуыд къуыри ӕрныхас кодтой Гаглойты Алан ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ ӕхсӕнрегионалон ӕмӕ культурон бастдзинӕдты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Игорь Маслов. Уӕрӕсейаг чиновник нӕ бӕстӕмӕ ӕрцыд кусӕгон балцы. Гаглойты Алан ӕгас цуимӕ фембӕлгӕйӕ Масловыл загъта уымӕн бузныджы ныхӕстӕ нӕ республикӕмӕ стыр хъусдард ӕмӕ хъарм ахасты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта Игорь Масловӕн аивгъуыйгӕ бӕрӕгбонты нысанӕн ӕмӕ бузныг загъта Хуссар Ирыстоны проблемӕтӕм сӕ лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ сӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл се ххуысы тыххӕй. Президентӕн уӕлдай бузныг загъта республикӕйы бюджетмӕ финансон фӕрӕзтӕ раздахыны фарст аскъуыддзаг кӕныныл кӕй бакуыста, уый тыххӕй. Хочу вас поблагодарить за содействие в решении проблемных вопросов. Это касаемо возврата финансовых средств, которые были секвестированы, отмены вывозных пошлин. Для нас это было очень важно. Поэтому огромное вам спасибо. Спасибо Дмитрию Николаевичу и всем коллегам, которые принимали в этом деле участие. Ацы аз уыдысты ахсджиаг политикон цаутӕ, уыдон сты Уӕрӕсейы президенты бынатмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ депутатон ӕвзӕрстытӕ. Къаддӕр ахсджиаг нӕу нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон рӕзтӕн ахъазгӕнӕг инвестицион программӕйы реализаци, банысан кодта президент. В этом году у нас очень многое предстоит сделать. Настроены на конструктивную работу, готовность у нас есть, поэтому еще раз добро пожаловать в республику. Кусӕгон балцы цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕнӕкӕсгӕ мах ныфс ис уӕрӕх фарстатыл ӕруынаффӕ кӕнынӕй, банысан кодта Игорь Маслов. Взаимодействие налажено уже давно и прочно, и поэтому мы в курсе всех тех задач, которые стоят перед вами. То, что вы упомянули, ну, это, наверное, просто исправление тех технических недочетов, которые возникают. Вы понимаете, сейчас время очень динамичное, и поэтому, когда решаются глобальные какие-то проблемы, иногда упускаются из виду какие-то нюансы, которые должны учитываться своевременно. Ну, слава богу, что в Москве и в правительстве, и в администрации президента, и у нашего Верховного Главнокомандующего ну, отношение к республике, к вашей команде самое такое позитивное. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕйраг хӕс у социалон-экономикон рӕзты планы республикӕйы стабилон размӕцыд сифтонг кӕнын, ӕдасдзинады план ӕмӕ мидполитикон стабилондзинад вазыгджын рӕстӕджы. Знаем, что не все просто, условия не совсем такие обычные для работы, для развития республики. Но видим, что вы делаете такую серьезную работу, настрой очень серьезный. Вот поэтому мы решили, не затягивая, значит, приехать в начале года, 1 февраля, для того, чтобы уже сверить часы по всему тому, что сделано, что намечено, внести какие-то корректировки, если это потребуется, ну, и двигаться дальше. Хуссар Ирыстоны ӕвзарджыты нымӕц банысан кӕнгӕ Игорь Маслов уӕлдай хъусдард аздӕхта Уӕрӕсейы Федерацийы президентон ӕвзӕрстытӕм. Уый фӕстӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг коллегӕтӕ ӕруынаффӕ кодтой дыварсон ӕмгуыстады фарстытыл. Ныр 10 азы дӕргъы Хуссар Ирыстоны фыццӕгӕм февраль официалон ӕгъдауӕй нымад у Ирон зонады боныл. Ацы бон фыццаг хатт бӕрӕг ӕрцыд 2014 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ирон зонадон архайджытӕн ацы бон у уӕлдай нымад. Ивгъуыд къуыри Уанеты Захары номыл зонад-иртасӕн институты зонады бонмӕ ӕрымных кодтой зонадон-практикон конференци. Гаглойты Аланы номӕй зонадон архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Уый фӕстӕ зонады кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Темӕ дарддӕр кӕны Гайты Анна. Фыццӕгӕм февралы Хуссар Ирыстоны нысан кӕнынц Ирон зонады бонӕй. Абон ӕххӕст кӕны 10 азы, ӕмӕ уый цытӕн абон зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд конференци. Паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй арфӕйы фыстӕг бакаст президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Южная Осетия дала миру целую плеяду выдающихся ученых, которые внесли неоценимый вклад в развитие многих фундаментальных наук. Мы гордимся исследователями, которые стояли у истоков становления юго-осетинской науки. Нынешнее поколение деятелей науки успешно продолжает славные традиции своих предшественников. Йӕ райдианы институты хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕ абон ӕнӕхъӕн бон исынц арфӕтӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт. Уый банысан кодта ацы бӕрӕгбоны ахсджиагдзинад. С поздравлениями с сегодняшним днем в адрес всех присутствующих и в адрес вообще всех тех, которые занимаются наукой, с пожеланиями больших успехов и успехов в проведении вот даже сегодняшнего мероприятия. Наш институт проводил определенную работу, которая касалась как выполнения плановых работ, так и выпуска научной продукции, участия в научных конференциях республиканского, международного характера за пределами республики, и конференции, сессии, конгрессов и так далее, проведение определенных изыскательских работ пока что по археологии. Официалон хайы фӕстӕ ахуыргӕндтӕн фадат уыд сӕ иртасӕн куыстытӕ рӕгъмӕ рахӕссын, темӕтӕ уыдысты алыварсон: маркетингӕй райдайгӕ ӕмӕ нарты кадджытӕй фӕугӕйӕ. Алы доклады фӕстӕ дӕр ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд сӕ хъуыдытӕ зӕгъынӕн. В современном осетинском языке система отрицания строится по типу мононегативных языков. Это значит, что на одну конструкцию используется одно отрицание. В данном языке был обнаружен ряд признаков, сближающих его с европейскими языками, чем и объясняются некоторые черты сходства между осетинским, русским и английским языками. Зонад-иртасӕн институты кусджытӕн ис бирӕ куыст, уыдонӕн сӕ бон дзӕгъӕлы никуы ацӕуы. Сӕ зонадон куысты фӕрцы фадат ис, цӕмӕй нӕ паддзахады ивгъуыд ма рох кӕнӕм, зонӕм ын йӕ абон ӕмӕ цы аразын хъӕуы, цӕмӕй нын уа рӕсугъд сомбон. Медицинӕйы инновацион нейромониторы фӕрцы нӕ республикӕйы фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд уникалон операци уӕртхуыз рӕзынӕгыл. Сарӕзта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр, дохтыр, хирург-онколог Джыккайты Томас. Ацы аппарат республикӕмӕ ӕрласта министр йӕхӕдӕг, ӕмӕ дзы ныр пайда кӕндзысты бирӕпрофилон медицинон центры. Нейромониторы фӕрцы операци уагъд ӕрцӕуы ӕнцонӕйдӕр ӕмӕ пациентӕн та ӕдасӕй. Лӕмбынӕгдӕр нын ӕй радзурдзӕн Кокойты Анжела. Хуссар Ирыстоны фыццаг хатт соопераци кодтой уӕртхуыз рӕзынӕгыл инновацион нейромониторы аппаратӕй спайда кӕнгӕ. Уый руаджы хирург хорз уыны хъуыры нуӕрттӕ, цӕмӕй операци кӕнгӕ кӕнын ма бахъыгдардой. Уымӕн ӕмӕ стӕй йӕ фӕстиуӕг вӕййы мӕгуырау. Операцитӕ скодта Хуссар Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр, хирург-онколог Джыккайты Томас. Эти нервы отвечают за голос, за дыхание, за ну, глотание верхней гортанной, но, в общем, это отвечает за ну, то есть если, не дай бог, это вообще ужас и страх каждого хирурга, который занимается хирургией щитовидной железы, это вот повреждение этих нервов. На сегодняшний момент он у нас есть, это прекрасная вещь. Нейромониторингон ифтонгад Мӕскуыйӕ республикӕмӕ ӕрласта министр йӕхӕдӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм аппарат ис стӕм клиникӕты, ӕмӕ афтӕмӕй та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй операцийы фӕстӕ пациентӕн йӕ уавӕр ма февзӕрдӕр уа, ӕмӕ фыццаджыдӕр тӕссаг вӕййы хъӕлӕс фесафынӕй. Скажем так, процентов на 30, а то и 40 сокращает время самой операции. Дай бог, может дойти до трахеостомы, то есть человеку придется всю жизнь ходить с трахеостомой. И это не потому, что там плохой какой-то хирург, а просто само расположение этих нервов не всегда, а можно даже сказать, чаще всего бывает нетипичным. То есть он может проходить как угодно. И без нейромонитора, вот когда я раньше приезжал, допустим, оперировал, то и в Москве также без нейромонитора оперировали мы, то приходилось долгое время посвящать тому, чтобы найти его и на всем его протяжении его смотреть. В общем, это удлиняло объем операции, не объем, а время операции. Джигкойты Томас республикӕйы цӕрджытӕм хатыд, цӕмӕй цалынмӕ хирургмӕ операци кӕнынмӕ бацӕуой, уӕдмӕ ацы низы хатт кӕмӕ хауы, уыцы дохтыртӕм сӕхи басгарой. Сейчас уже на очереди у нас около 17 больных. Ну и остальные там в процессе обследования, до обследования, потому что, ну, у нас эндемичная зона, у нас все, наверное, знают, нехватка йода, и поэтому проблем с щитовидной железы очень много. Поэтому надо обращать, особенно нашим женщинам, надо обращать, и мужчинам также надо обращать на это, делать УЗИ щитовидной железы, там, в общем, общаться с эндокринологом. У нас отличное отделение эндокринологии. Джыгкайты Томас уӕртхуыз рӕзынӕгыл операцитӕ кӕны ӕрвылсабат дӕр республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Ацы арфӕйаг хъуыддаджы йын ӕххуыс кӕны хирург Болататы Шуринӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад балӕууыд ӕфсымӕрон бӕстӕ Абхазы фарс. Дон фыццӕгӕм январы зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд Абхазы националон нывты галерея. Уым басыгъдысты уникалон нывтӕ ӕдӕппӕтӕй 4000 куыстӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ бон нӕ уыд ацы хабарыл йӕ цӕстытӕ сыхгӕнын. Культурӕйы министрад ӕмӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг уагдӕтты ӕмбырд цӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Уыдон ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хыгъдмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг куыстуӕттӕ ӕмӕ уагдӕтты ӕмбырд цӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕфсымӕрон Абхазы Республикӕйы культурӕйӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Дыууын фыццӕгӕм январы ӕхсӕвы Сухумы централон равдыстадон залы бӕстыхайы ӕрцыд зынгсивӕрзт. Уым уыд национ нывты галерея дӕр. Зынг азарӕй басыгъдысты, саргъгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм культурон бынты фылдӕр хай. 4000 нывӕй аивӕрзт ӕрмӕстдӕр 200 куысты онг. Мы с большим сожалением восприняли новость о пожаре в Национальной картинной галерее Абхазии, который уничтожил огромный пласт культурного наследия абхазского народа. Это огромная невосполнимая потеря для культуры нашей братской республики, для Республики Абхазия. Конечно же, в такой ситуации сложно и даже, наверное, невозможно говорить о компенсации потерь, которые понесла культура Абхазии. Однако мы не можем оставаться в стороне. Трудный период для нашей братской Абхазии. И Министерством культуры было принято решение открыть сбор помощи для культуры Абхазии. Наше решение практически сразу же поддержали все подведомственные организации Министерства культуры, а также деятели культуры, которые выразили готовность оказать помощь культуре братского государства. Ӕрӕмбырдгонд фӕрӕзтӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хыгъдмӕ. Уый баконд ӕрцыд ног экспонаттӕ балхӕныны нысанӕн. Обращаемся ко всем гражданам нашей республики с большой просьбой не оставаться равнодушными и также поддержать братскую республику. Возможно, у кого-то дома хранятся картины абхазских мастеров кисти, абхазских художников, и кто-то бы хотел безвозмездно передать и оказать помощь таким образом нашим братьям. Мы бы были очень благодарны, и я думаю, что это большое и очень доброе дело, и Республика Абхазия исторически является нашей братской республикой. И я думаю, что мы и в горе, и в радости всегда бываем вместе. И нужно, когда вот в такой сложной ситуации оказалась культура Абхазии, нужно поддержать, обязательно поддержать наших братьев. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дзырд кӕй цӕуы канд финансон ӕххуыс бакӕныныл нӕ. Зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмтеатры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан цӕттӕ у Абхазы культурӕйы министрадӕн дыууӕ нывы раттынмӕ. Сӕ автортӕ сты абхазаг нывгӕнджытӕ. Уыдон республикӕйы культурӕйы сгуыхт архайӕгӕн алы рӕстӕджыты балӕвар кодтой йӕ коллегӕтӕ ӕфсымӕрон республикӕйӕ. Тугуадзӕн станцӕ та радон хатт сиды республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй активон хайад райсой туг раттыны хъуыддаджы. Кӕд ӕмӕ ам донорон тугы фӕсауӕрц вӕййы, уӕддӕр экстренон цауты рӕстӕджы арӕх фӕтыхсынц, уӕлдайдӕр та стӕм хатт тугы къорд кӕмӕн, ахӕм пациентты туг куы бахъӕуы, уӕд. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у донор суӕвын, уый тыххӕй хъӕуы тугуадзӕн станцӕмӕ бацӕуын, дохтыр-трансфузиологмӕ басгӕрст рацӕуын ӕмӕ уый фӕстӕ раттын туг. Ацы хъуыддагӕн адӕймагы бахъӕуы цыбыр рӕстӕг ӕмӕ уыимӕ иумӕ та гӕнӕн ис ӕмӕ кӕйдӕр цард фервӕзын кӕнай. Плазма расставлена по группам. Первая, вторая, третья, четвертая. Вот. Третья, четвертая, первая. И вторая еще у нас. То есть запаса плазмы у нас достаточно. Ну, третья, четвертая поменьше, но пока есть. Фӕстаг рӕстӕджы тугдӕттыны цаутӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр, зӕгъынц тугуадзӕн станцӕйы. Фӕлӕ уӕддӕр станцӕ ацы проблемӕ аиварс кӕны гӕнӕнуӕвгӕ. Тугдӕтджытӕ фервӕзын кӕнынц бирӕ адӕмы, уыдон нымӕцы аварийы рӕстӕджы уӕззау травмӕтӕ чи райсы, арӕх сылгоймӕгтӕ, афтӕ ма уӕззау низтӕ кӕмӕн ис, уыдон дӕр. У нас всего доноров 171. В прошлом году их было 200. Сейчас уменьшилось. Почему? За счет того, что многие силовые структуры, они же участники СВО, уменьшилось количество их. Вот. Но все равно план по крови мы выполняем. Даже перевыполнили 3-4 раза за счет активных доноров. Станцӕ ӕмгуыст кӕны республикон бирӕпрофилон медицинон центримӕ. Иумӕйаг фердӕхты фӕрцы ӕрӕджы дохтыртӕн сӕ бон бацис ӕрыгон лӕппулӕджы фервӕзын кӕнын. Недавно, 11 или 12 января, был прецедент, огнестрел, да? Вот. Ну и тогда все очень хорошо пришли, но мы 10 доз дали. Из них около 5-6 доз плазмы. Плазма у нас всегда заморожена есть. И остальное РЗС, масса и несколько доз цельной крови. Вот. При таких случаях, конечно, когда нужна цельная кровь именно запрашивать, тогда бывают проблемы. То есть в экстренном порядке нужно донора находить. Вот. Но мы все равно справляемся. Бахъуыды рӕстӕджы уӕззау рынчынтӕн фадат ис ӕдас тугӕй спайда кӕнын, басгарынц ӕй лабораторион ӕгъдауӕй. Ацы хъуыддагыл ацӕуы дыууӕ бонмӕ ӕввахс. Туг сгӕрст ӕрцӕуы ВИЧ, инфекцитӕ, гепатит Б ӕмӕ С-йӕ, афтӕ ма сифилисӕй дӕр. Сегодня донор пришел, мы берем все пробирки для анализа, и только на следующий день или через день мы всего это получаем. Поэтому вы сами понимаете, что сразу же, допустим, если нужна кровь, да, ни обследование, ни одну дозу я не выдам. Медицинон зонӕдты кандидат дохтыр-трансфузиолог Хуыгаты Светланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикон рынчындонӕй цы куырдиӕттӕ райсынц, уыдон иууылдӕр баххӕст кӕнынц. Каждый день мы это самое, осуществляем заявки. Заявки каждый день. Особенно от ургентных служб. То есть это ЦАЛИТ, хирургическое отделение, отделение роддома. Вот. Запасы крови у нас есть, но они недостаточные. Запасы крови плазмы у нас есть. Ее замораживаем, и она хранится год. Сейчас мы уже начали делать Р200. Вот. Есть еще и масса, и Р200. Она хранится меньше, только всего месяц. Поэтому из-за таких малых сроков хранения ясно, что и у нас заявки бывают ежедневно, их недостаточно. Мӕй дыууӕ хатты арӕхдӕр туг дӕттӕн нӕй. Арӕх туг чи дӕтты, уыдонӕн сӕ фылдӕр сты тыхон структурӕты кусджытӕ ӕмӕ хаст ӕрцыдысты кадджын ӕмӕ активон донорты номхыгъдмӕ. У нас их 27 почетных доноров, которые никакие льготы не получают. Кроме почетных доноров, есть еще активные, которые 4-5 раз в год сдают активные. В основном это работники служб силовой структуры, кто именно госохрана, погранстрой, потом МВД, ФСБ. Ну, они молодцы, они всегда откликаются. Туг раттыны фӕстӕ донорӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы гӕххӕтт, цӕмӕй дыууӕ бон баулӕфа. Мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕлхӕйтты хсӕн уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ ӕмбуархӕстӕй. Уыдон ӕрӕмных кодтой сӕрмагонд дӕлхайы сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты бонмӕ. Цымыдисон тохтӕ равдыстой 35 ӕфсӕддонӕй фылдӕр. Ахӕм ерыстӕ фыццаджыдӕр фӕахъаз вӕййынц кусджыты физикон цӕттӕдзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты 14 февралы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты боны. Сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты республикон спортивон скъолайы ӕмбуар хӕстӕй уагъд ӕрцыд ерыстӕ. Хайад сӕ райстой мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды дӕлхӕйттӕ. Ерыстӕ уыдысты сӕрмагонд дӕлхай сырӕзтыл 32 азы сыххӕсты цытӕн. Турниры хайад райстой 35 ӕфсӕддонӕй фылдӕр, уыдон сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой авд уӕзы категорийы. Ӕфсӕддонтӕ ӕмбуар хӕстӕй архайдтой арӕхстджынӕй ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ тӕрхонгӕнджытӕн равдыстой цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ тохтӕ. Уал азы дӕргъы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордты ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц спорты алы хуызтӕй. Ӕфсӕддонтӕ сӕ арӕхстдзинад равдисынц ӕхсынӕй, дӕрддзӕгмӕ лидзынӕй, турникыл сӕхи уӕлӕмӕ исынӕй. Ерысты кӕронбӕттӕн та свӕййынц ӕмбуар хӕстӕй ерыстӕ. Ерыстӕ ныссаверы рукопашные. Ауылы фӕуд конечно сты фӕстаг многоборье сты фӕстаг соревнования. Значит, приучены учены сты умуны сырӕзты бын. 32 рукопашные. Ерынджы хайад ис Азӕй-азмӕ ӕфсӕддонты цӕттӕдзинад кӕны уӕлдӕр. Ерыстӕ дӕр свӕййынц профессионалондӕр ӕмӕ цымыдисондӕр. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды спортивон инструктортӕ афӕдзы дӕргъы фӕкусынц ӕфсӕддонтимӕ ӕмӕ уыдон та ерысты равдисынц хорз фӕстиуджытӕ. Алы дисциплинӕйыл дӕттӕм победа куыд личныйтӕн, куыд личныйтӕн вӕййы победа, афтӕ радтын байдӕн командӕйӕн. Хъуысы? Командӕйӕн дӕр. Значит, хорзӕхтӕ сӕ скӕндзысты кубоктӕй, медальтӕй, грамотатӕй. Мӕнӕн ис переходящий кубок. Кӕсы дайын байдайы. Салдат победасы командӕйы салдат, ӕмӕ фылдӕр победатӕй дисциплина ӕййахӕссы байдайы, ӕвсы переходящий. Куыд ӕппӕт ерысты, афтӕ та ныр дӕр къорд спортсменӕн бахъуыд медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ерысты рӕстӕджы дзы радгӕс свӕййынц медицинон кусджытӕ, уыдон цӕттӕ сты фыццаг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ма ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты сӕхи уӕзы категорийы сӕрмагонд хӕхтӕм гӕсгӕ дӕр. Ӕмбуар хӕстӕ ерыстӕ ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуынц къорды уӕнгты физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ тыхджындӕр ӕфсӕддонты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. 14 февралы милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзты бонмӕ та турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцӕудзысты кубоктӕ ӕмӕ грамотатӕй. Бӕрӕг ӕрцыд мини-футболӕй ӕнӕпрофессионалон къорды чемпионаты уӕлахиздзау дӕр. Футболон командӕ «Массив» бацахста фыццаг бынат. Уыдон 5 ӕмӕ 2 хыгъдӕй рамбылдтой хъахъхъӕнынады министрады командӕ. Дарддӕр тох цӕудзӕн турниры дыккаг бынатыл. Ӕвзист призертӕ суӕвыны сӕйраг претенденттӕ сты хъахъхъӕнынады министрады командӕ ӕмӕ командӕ «Дӕргвиз». Цымыдисон хъазты уыд нӕ спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Мини-футболӕй уагъд ӕрцыдысты ӕнӕпрофессионалон футболон къорды чемпионаты ӕвдӕм туры хъӕзтытӕ. Туры сӕйраг хъазты фембӕлдысты командӕ «Массив», уый 80 очкоимӕ цыд фыццаг бынатыл, ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрады командӕ, уый та ӕрӕмбырд кодта 3 очкойы къаддӕр ӕмӕ цыд дыккаг бынатыл. Ацы фембӕлдӕй скъуыддзаг цыд чемпионаты уӕлахиздзауы хъысмӕт. Хъазт райдыдта «Массивы» хъазджыты активон ныббырстытӕй ӕмӕ сын уыд хорз фӕстиуӕг. 4 минутыл «Массивы» лидер Джиоты Аланӕн бантыст хыгъд байгом кӕнын. Уый ма 10 минуты фӕстӕдӕр сарӕзта дубль. Хъазты фыццаг ӕмбисы кӕрон хъахъхъӕнынады министрадӕн бантыст иу дзуаппон пурти бакъуырын. Уыцы хъуыддаг сын сӕ командӕйы хъазджыты сразӕнгард кодта стыр тыхтӕй размӕ абырсынмӕ. Райдыдтой хуыздӕр хъазын. Спортуарзджытӕм афтӕ каст, ома тагъд хыгъддӕр сӕмхуызон кӕндзысты. Фӕлӕ цалдӕр минутмӕ бауагътой «Массивы» дыууӕ фӕстиуӕгджын контратакӕйы. Нырмӕ расгуыхт Плиты Георгий, стӕй та Кокойты Эдуард. Уыцы хъуыддагӕн хъахъхъӕнынады министрад дзуапп кодта иварон цӕфӕй Бекъойты Оледжы бакъуырд пуртийӕ. Фӕлӕ та минут дӕр нӕ рацыд, афтӕмӕй ногӕй хыгъды хицӕндзинад ссис ӕртӕ пуртийӕ. Фӕстиуӕгджын та рауад Джиоты Аланы хъазт. Йӕ пасӕй та пурти ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары смидӕг кодта Плиты Георгий. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Джиоты Алан ацы фембӕлды нымад кӕй ӕрцыд хуыздӕр хъазӕгыл. Фембӕлд фӕцис 5-2 хыгъдӕй «Массивы» пайдайӕн. Уый чемпионаты кӕронмӕ дыууӕ туры раздӕр ссис турниры уӕлахиздзау. Тынг цымыдисон хъазт рауади Министерство обороны командӕимӕ. Хъаздзыстӕм, стыр бузныг сын зӕгъӕм. Тынг хорз командӕ сты, уыдон дӕр дыккаг бынатыл сыдысты ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн, искӕнӕн зӕгъӕм, тынг принципиальный хъазт уыди, тыххӕй ма скъуыддзаг кодта, чи рамбулджын ацы чемпионат. Ӕмӕ ноджы ма стыр бузныг фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы чемпионат чи сарӕзта, Чи Елботы хстимӕ чи сарӕзта, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз хъуыды у. Афтӕ дӕр ма мӕ ноджы фӕнды зӕгъын мӕнӕн командӕйӕн, Массивы командӕйӕн стыр бузныг зӕгъын. Ноджы стыр бузныг зӕгъын фӕнды, чи нӕ сӕттӕ кодта, немӕ чи хъазыди, чи нӕ тренировкӕ кодта немӕ, уый Бикойты Александрӕн. Массивы уӕлахизы фӕстӕ сӕйраг тох ӕрцӕудзӕн дыккаг бынат бацахсыныл. Уый фадат дӕтты Ирыстоны Суперкубокыл тох кӕнынӕн. Уым хъаздзысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕнӕпрофессионалон футболон къордты чемпионатты фыццаг дыууӕ бынат бацахсӕг командӕтӕ. Ныр ӕвзист призер суӕвыны сӕйраг претенденттӕ сты Хъахъхъӕнынады министрады командӕ ӕмӕ командӕ Дӕргвиз. Уый ӕвдӕм туры астӕртӕ хыгъдӕй фӕуӕлахиз Тбилисыл. Чемпионаты кӕронмӕ ма баззад дыууӕ туры. Тох ма цӕудзӕн хуыздӕр бомбардиры ном райсыныл дӕр. Фыццаг бынатыл дарддӕр дӕр цӕуы Дӕргвисы размӕбырсӕг Хъодалаты Иосиф. Уый ныхмӕлӕг командӕты кулдуары бакъуырдта дыууын фараст пуртийӕ. Уымӕй дыууӕ пурти къаддӕр та бакъуырдта Риарсы размӕбырсӕг Гуыбаты Хетӕг. Хорзгӕнӕнтӕ ма ис Барсы командӕйы хъазӕг Цхуырбаты Русланӕн. Уый расгуыхт дыууын иу хатты. Ахӕм уӕдӕ къуырийы дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.